Ó Arkan hande de zillan, hoto din tor no dekír mukkán, ar gor bari loi duk, asé sónere cúk, pet fure de basaiyóllai. Ó Arkan. Beggúne gola koti óibo. Hárefe ó Arkan hoi gan gaiyé de íba añáttu beci Arkanolla fet foijjé. Tuáñrattú fet foijjé né? Toi tuáñra beggúne eggúa sai cúndor gorí íba ó Arkan hoó de íba gai zano né? Beggúne hoó. Diyan né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aziya tarík óilde 8 tarík, 2 mac, 2026. Aziya añí onorár muúntu kissú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Aziya ze hotá néki añárár gura gura hodún fuain dekíyore aziya añáttu uggúa endilla yáli façi giyé goi nizor Arkanor hotá monot foijjé. Ótolla bóliyore especially zedún néki Arkanor báiyain ókkol, bóinain ókkol, baf ókkol, maa ókkol, murubbi hozorot ókkol, ulama keram ókkol, maistor ókkol, activist báiyain ókkol, zedúne néki wotónottú aigiyó goi, wotónor yadgiri uçér, wotónor zala furanilla bóliyore táki nofarór, ze honó zagar mazé. E báiyain íinolla bóliyore bidiyuwa oinna kiyé nosaileyó faribó, ziínottú néki Arkanor dorot, Arkanor muhábbot, Arkanor fikír, nizor wotónor fikír asé, e báiyaindólla bóliyore. Tóile hotá bec nohoiyúm, onorár muúntu kissú guragara fuaindór aññí aziya filingoré tulí dóijji, ze fuain néki aziya dud háibar ottó, dud sára de ottó, nizor laninor, nizor fiucar plan, nizor kéladúlar endilla moncá, endilla arzu, endilla aicir kúcir thaimor ottór mazé fuainde ki hoódde, ki gorédde, fuaindóttu ki monot asé dé, fuaindóre maa bafe ki hoiyé dé, fuainde mobail wagairattú, social midiyattú ki hásil goijjé hoódde, cínoré onorá zodi ki dekó dé óile, onottú báfani arekbar aibó, ze fuaindór hotábattarattú, ze fuaindór amuarattú onorá dekó dé óile, onorá nize practical saiyóre onoráttu hámaka Arkanor yadgiri uçíbo. Tóile aññí aziya kissú cín onorár muúntu tulí dóijji, onorá zedún néki báiyain ókkol, murubbi ókkol asé social midiyar mazé download gorí bidiyo ókkolóre WhatsAppot zaga ba zagar mazé share gorí murubbi hozorot ókkol fuaindór filingoré Arkanor fiucar ókkol hondilla goríyore sintar mazé asé dé, e fuain ínor matár mazé demak has diboné onorá zaniba. Tóile sai bidiyo ain cúru gorí, onorá bidiyo sai cúru gorí. Sai hoó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra keén asó? Tuáñra beggún bála asó né? Tuáñra hon decóttu aiccó dé manúic? Hon decóttu aiccó dé beggúne? Bangladecóttu aiccó dé? Bangladecóttu aiccó dé né Bormáttu aiccó dé? Bormát añárar ekkán nam asé dé, yían ki nam dé añárar decór nam? Beggúne dhoór gorí hoó. Arkan. Arkan hoó dé yían tuáñra sinó né? Arkan hoó dé yíanor mazé añárar maa, añárar baf, añárar dada, añárar dadi, añárar sasa, añárar jeça, Éilla accíl din tuáñra hoói faro né? Tuáñrar ín hone hoiyé? Maa baf, dhoóñr gorí hoó. Maa bafe hoiyé dé. Tóile añára Bormáttu, Arkanottú eçé aáigiyói dé kiyólla tuáñra hoói faro né? Añáráre keén goijjé dé hoólla? Dhoóñr gorí hoó. Añárar gór keén gorí félaiyé dé tolla? Añárar dhoóñr dhoóñr manúic ókkol keén gorí félaiyé Moge? Ki maijjé? Ar ki maijjé? Ar ki maijjé? Dhoóñr gorí hoó. Bum maijjé. Ar ki maijjé? Tóile ín tuáñra fúinno né? Tuáñra yá hottór, yá tuáñra óiyo né? Tuáñra yá óiyo né ki? Noói. Tuáñra hattú fúinno dé? Hattú fúinno dé? Baf mattú. Ar hoçé hoçé deikkó tuáñra? Hoçé hoçé deikkó? Mobáilot. Mobáilor mazé deikkó né? Tóile añáráttu, añárár Arkanolla fet fure né? Tuáñráttu fet fure né? Hontú fure? Tóile tuáñráttu Arkanolla fet fure. Tóile fet furile tuáñra eggúa ki hoó dé? Fet fure dé endilla eggúa gan gaái faribá né? Dhoóñr gorí hoó. Sai tóile tuáñra eggúa Arkanolla fet fure dé endilla eggúa cúndor gorí, dhoóñr gorí. Éçe kacére goillé inti aiyó. Dhoóñr gorí hozone gaái faribá inti aiyó. Hone hone gaái faribó sai? Sai inti aiyó. Hozone faribó? Beggúne faribá? Inti tío, inti tío. Uçe córe no goilló goi né? Tóile sai, aiyó sai, sai ehón añára beggúne ekku fúañti gaiyum né náki agottú dui zar done gaiyum? Ekku fúañti? Sai tóile hoó sai, goó sai. Ói, tóile añára eggúa beggúne eéngorí tíai de, tuáñra tíai de, lammiya, laicca, latteng hó tíai de, éilla eggúa tío sai. Éilla gorí, cúndor gorí age eéngorí tío. Ducóro, ducóro ói zogói, ducóro ói zogói. Sai, ducóro ói zogói. Tóile añáráttu Arkanolla, untú zo, untú zo. Ducór, ducór. Ducór óiyo. Sai tóile añára eggúa nengendho ticín foriyum né? Sai tío, beggúne nengendho ticín foró sa? Hello. Hi. How are you? I am fine, thank you. What is your name? My name is Rabiul Hasan. What's your father name? My name is Muhammad Amin. Tóile, where do you live? I live in Tóile, lamyo, lamyo. Lamyo. Lacca. Latteng. Latteng. Lappe. Lassue. Cúndor uzu gorí. Thaim ba. Tha ba. Ni khon la. Íba muúntu aiyó. Íba hoiyé né, íballa uggúa beggún lakoti óibo. Ni khon ba la. Dhoóñr gorí hoó. Tammin sa la. Tammin sa, dhoóñr gorí hoó. Tua thai la. Miana thai la. Yecu la.